Hello, sopite ho. Tuni lha phat na hi, jingkah ti taute, baro makhai le Spain le France kichem ding chu i hetsau ahin. Hiche i ngau toh lhon chun video bang khat bol ding ti ka lunga um in. Tulai sung hi i channel u hi tiute. Bedspread johna channel abang jeng tan. Ipi hijongle, thil joh a pang kimi ahin, kei a driver tu kahin, nimu jong nimu chim lha mai thei u ahin, hijongle, kimi jong hung tou doh intin, hung tou langa, hung tou doh intin, tulai hi ama jong dukan tou talou ahin, dammona nei in, asung hat lou. Asung hi nasatah in ana boi in. Hichun alu nam chule pyaz nam ti ho bang khu ahat da hat ahin. Alhen chil jou van hon na hung kichoh jiu le anam ima ana um lou ahitan. Bag khat a chu anam anam se jong um. Hitabang chu ahin. Asung ahat pon dukan hi tou lou ahi. Hijongle phanga le tulai hi Euro Cup i vet u hi toh lhon in. Jan le chai umpi ji ahilou le, ka vet bompi ji le nom kasa in. Ama jong hi nunga pat na football ana ve nom khat ahin. Hichun anom jo e. Hichu intin football lama i hung lut diu, kiti le. Ju le, ichan gei a football kana lunglut pi ham, ama jong ichan gei ham ti ho jong kihoulimna, ol ol in ana kinei nan tin. Hiche masang chun video i vet lai lai jong le advertise hung um ji tabang khun. Ka koma hin carpet a um in. Tua ka kipha hon jong hi anom in. Keiho insung hi neo jep in a. Hichun lentah pi na kipha jou pon in na vah diu nei ho dinga chu kijan mama khat ahin. Dap lai le aman tam e jong ati jiuvin ka he kha poi na, thil kijoh kha lou ahi jin. Tua kihong hi aman lhom ahin. Hichun video kan bolna ho a, aman hin anan ha doh ji lheh uvin. Ka sei ji ma bangin, kibang lou chu na na ho hi. Ti chu abangin sangtah a pi nom jong na pi thei na. Keini a sanga sang jo a pi nom jong um thei. Keini a sanga man lai jong chu um thei na. Chu chu, thil kijoh chu kibang ahi lou a chu, iti ham, tabang social media ahilou le, li nei tan na eiho channel jong. Chua chu kimo sei thei lou ahi jeh chun description a noi a hin Kimi number ka pe na. Tia chun nahon, paten, hiche number a kon chun WhatsApp a hin houpi leu chun, ijat ham ti ho na. Tua chun dong uvin lang, ahoimo poi, ahoi thei e. Nem den na. Mi khat nu vang vang chun, pha dingin ka in e tin, bedsheet a ka nei e ti. Lupna chunga pha jong le mo hi thei kom ti khat ahi. Ipi jong le, adei hon chu chu, Lamka sunga hi ahile chun, tha jong nahung kithahpi thei am lemchang am, nang nahung dinga lemchang am na. Hichu ve tou tin, WhatsApp a chun kihou tauvin e, anoi a hin description a link ka pen, carpet jong um in chule, carpet gu hi poi pi tam. Thil dang. Bedsheet, bedsheet. Pi ta microphone a kitu hinam kati hi. Okay. Kimu ro ha le ka lungdong chu mai na microphone chu. Bedsheet jong um in. Hichun, adei hon description a Kimi number a chun sei tauvo. Na lunggel hin phong uvin lang, tu hin phat sot lou pi chakhat avat tan. Chua hin, koi pen a jo ding ham na. I kivet diu hin na. Spain a hin, France a hin, tujan hin nom lheh ding ahin. France ten, oja Pu Ronaldo an jo uvin ahile. Mi tampin TV a sepsetna ho jong chu nana mu diu ahin na. Opponent um mama khat chu hinante, mi angaisang dinga chu na. Mi khat i ngaisang a, ahung jo lou ti bang chu, ahung khi ing ti bang chu nom lou ahi nai na. Ahijongle, iba kilo ding ham ma chu, chi chu chi ahi tan na. Ya, WhatsApp group khat a ka mu chu, France te semi final a lhung un. Portugal te Portugal a lhung tauve ti ho an sei uvin. CR7 hin khen lha khat, tuni lha a kichem ding ahi jeh hin, mi tamtah vang chun na, France langa chu pang talou mai thei na, Ronaldo fans ho chu. Ipi jongle, tunia hi Kimi hi hin dong ing kating na. Ipi ham, Spain le France kichem ding ahin na. Kon jou le nati ham ahilou le ama hi na jo de ti ho na sei ngam am na. Um chela anopna khat na chang. Lai vet ding ahin, amaho langa kapan ahin, ama na jo ding ahin nati ham ahilou le ti na sei di ham na. Spain te na jo de heta na gel ham, France te na jo de heta na gel ham, ahilou le ama na jo te de heta. Ipi ham na lunggel tun lha phat na, i vet bom ding ahin. Chu chu na lunggel neo khat sei in. Koi langa na pan am. Koi langa na pan am. Ina. Na pan na ji jong chu neo khat na sei thei jong na sei thei na. Spain lang, Spain le France hi akisuhto hon masanga chu ani ni hana hi na. Spain te kichep ni lha chu Spain in jou le kati le Spain in ajo chu na, Spain lang kapan. Abana tua hi amani kei in kapanpi teni tuni lha ahung kichep ding hi kalung iti ha. Kikala la na pan na ding hoi langa kipang da ham hoi lang. Hita hi iti sei na, i pan na nom khat, i panpi khat a um a i vet le nom chu. Hiche hi tuni lha vang hi ka gel gel le Spain sanga chu mi het khat na, Mbappe lang jo hi ka kai chu. France langa ka pan de tuni lha France na jo de. Nang lai le, nang lai. Chu na, kei jong chu ka gel chu, lunggel kibang chu, kati dan chu. Hinge Spain jong chu lungset um na chu na. Hung i chan hung lhung na chu. Hijongle, iti ha, tua dinga chu vannoi hetna na. Star khat ahi jeh a chu, Mbappe achapang cha jong ahin na. Ronaldo hung khen lha khat chu na jo thei. A jo ding pa chu dei um ta chu na. Ronaldo khen lha a, tua ama khat ahi kit di jong chu lunggel nom lou. Chule ama jong hi khuti ta, Ronaldo fans hon Mbappe avet da thei lou na chu ipi ham tile, Mbappe a dinga chu Ronaldo chu na, ama star khat ana hi chu, a hero pa hi chu. Ama neo chu khat ahi a pat na chu, Ronaldo hi nasatah a ana ngaisang a na. CR7 jal a hi hung kitilkhou a le, thengtah sei dinga ama a skill ho hung i vet nai le chun na, CR7 a kona copy tamtah um chu. Chua chu CR7 hin khen lhai jong le tiu te. Ama tah hi hi jong na, ama France chun na. Hin jou jong le, CR7 fans hon jong ama muda dih ding ahi pon na. Ti chu ama jong khuti CR7 fans mama ana hi ahi jeh chun. Chule tua hin, chule ama jong tutua chapang cha, vannoi hetna hung um pa ahi jeh chun. Ama hin tu chung Euro Cup hi kilah le ti chu, i lunggel kibang ahin na. Chu lunggel kibang ta ahi keini nupa hin, France langa panga na. Chi tuni lha Euro Cup hi tujan tiu te. Tujan khangkim 12:30 kan vet hon ding ahin. Ipi hung kidam ti chu kahen poi. Hichu chu lunggel neo khat kasei in chule comment ahin. Hiti ding ahi ti vang chu hin sei uvin lang na. Tuni lha comment hi nom ding ahin. Comment kidonbut nan na me mang utin. Comment a kitek su te tuni lha hi. Hichu ipi ha, 12:30 kiti chu sao hi na. 12:30 hi koima behseh hi kimo nga jou lou ahi chun na. Tuni ni chi channel hin, noilang comment ahin, hichi kapanpin, hi kahi ti ti ho chu. Ken jong donbut thei chan chu hin donbut ing kating na. Tuni lha phat hi comment langa ni kichim u te. Ti chu, neo kan seidoh hin chule. Football hi kaneo a pat na hi, football hi kana toh kha lou hi na. Tong katoh kha lou. Tun lha hin nuijatna ding jong hin tin na. Hichi Euro Cup i nga nau a time pass ti ding. Phat i nga nau jong hin tin. Masang lai khat hin, kei jong love song sa kiti mai le, jol dei la sa in kana um in. Kaneo a pat na ball kana toh kha lou kati bang chun boot jong kiboot kha lou hin. Chea hin, Maujang, hoilai. Saikul lang ahi. Maujang hinam. Maujang hinam te. Kahe tapon Saikul lang khat a, Youth Day ahi. Youth Day a eikou uvin. Oi Pu Janglal ho keiho artist ho chu katam thim uvin. Youth Day a chun football jong apen volleyball jong akichem uvin chea hin. Haosa ho chun, haosa ho le artist ho kipeh u te ati uvin. Chea chun, Oi Pu Janglal ho, koi koi kahiu tam kahe tapon. Mi katam thim u chu artist ho jong. Chulai chun, keiho jong kahung nom tauvin ahile. Boot hon hol un, game boot ho ipi hon hol nauva chun, kei ding chu kakeng halin alin ahi. Hichun, kei ding jong chu boot lin thimpi khat ahin choi lut un. Hichu kei ipi uvin. Keiho chu kahung kivon doh tauvin ahile. Po kate. Kahung doh uva ahile chun amaho, keiho jouse lah dinga chu, kei chu kakilop pin chu. A but but kha lou, sports form a kivon kha lou pa hi ka kiloppi ni chu. Adang dang ho sang sang a chu kei ka kilop. A kilompi pa hi game but ka bu na masapi ni chu chini chu. A chu ball pet ngai ka hung kigu nu hi. Keiho hi im le sei kibang hi ana. Jingkal bong noi jong ka ron u ta chu. Hai keiho hi. Vai a hi hung kichem ding kium chu. Mit ngau phil phil a ka kichim. Ale ka hung kichim u hi. A kei in goal ngah nge ka ti le, oi Pu Janglal hin kin ka ngah re he ti. Bana ball ngah ding ka kichon la hen je me ya ya ma chang. Kei a lhei ding ka hung hi, hoi lang ai ti kilhei a, hoi lang ai pi kibol ding ham helou ai ka pheng lhei khu. Ball le kitong kha nai lou, ei lei lei doh ta. Ai pum le la ka lal khum chu. Ya chu, ale, oi Pu Janglal hin, keeper a pohna pan a hi ka kichip chu a vet le, lunghang ta chu. A ball to ti ka dal jeng na. A mi a ni om, ipi hi ti he ti jong chu a rule jong kihe lou. Ya chu lunghang in tin le in gal sap khu gangchal hung in e. A, kei jong ka chin tin goal nga, na kichip, na kichip jong chu, a ti khu lunghang a la ma ka lhei ta. Ma ka lhei kei, keeper a chu, ka du di din khu a kichip mu chu ka vet le. Goal kom langpi khat na ho khat uvin tin le. A chu corner hung lha. Corner a hi an kai uvin tin le. Oi Pu Janglal hin goal an khum chu. Goal an khum in tin le. Ai chu ama hin goal a khum lam jong helou. Hung lhei ro. La pa hung lhei ro in tin le. Khat ho hin goal a ti va sap un tin ama chu an koi tho jeng u le va chu goal hi a het be. Ama hin ama la he toh kha. Ai chu a pe ta tai lou ya chu na. A goal a jong a gel lou hi chu. Ai chun keiho artist ho chun kan jo chu ka ti. Ai tabang chun ka seidoh nom chu. Tua hi World Cup ho jong kana ve kha pon, ahivang chun tu hin hitabang Euro Cup hi hung in ahile tu kum a ding ahi ka vet bep hi ahin. Chia hin ka ball peh thu chu kan sei hin. Ei chini ka kichip vang chu ball jong chu khatvei jong ka tong kha hi, ka thuti lal vang chun. Ei ti chu ka hin. Football hi kan peh kha pon, kimi vang hin ahile World Cup jong ka ve jin, hiti jin atin kei, World Cup jong kana ve kha pon, kichip mo jong hi, ipi ham, mi i vetbompi hon heval, ei ahelou na, kingong hi chu kati. Ahi ta chu kium hin, tukum hi kan vet patna jong amasa hin. Ahi ti ati jong kahepon, kamo vet nom jing in kei jong hi. World Cup kiti mong mong hi vannoi in, ipi ham, athanop pi hi adih in. Ei football ana peh khalou pa bon hi bongai a kithanop le. No, iti na thanop da diu ham kan oimo pouve. Ti chu kan seidoh hin tin, game hitabang langa lunglut mi ho hi, hin hin khomanga tahsa kigim bol mi ahin, deium lheh ahi na. Hia chu kichip golseh hi Paul in jong ana manchah a, kichip golseh toh hin Pathen thu chu ana tekah a. Hiche golseh phatah chu kaseh chai tai ti ho jong ana sei. Lhagao lama sei dinga chu, chulai phatna chu, Paul ho chu Messi ho, ahilou hamle Ronaldo ho tabanga chu star khat ana hi ahin, Bible a dinga chu na. Hia chu amahon jong kichip golseh hi ana pamo ahin. Hia chu khangdong te ho kichip golseh lama jong inam sunga mi tampi ahung khangtou tan sei dingin, Seiminlen Doungel kiti ho bang na. Amaho bang chu nasatah in, hung sang, an peh sang tauvin ahile. Kei la jong chu la ni sponsor abol ahin. Hiti chun ngailutna neitah in aman jong kiphal tah in la ni jong sponsor eibolpeh in. Inam sunga va hin football peh them jong kisep u hitin na. Lunglut u hitin, then hin khomang u hitin, tahsa kigim bol u hitin, nu le pa ja bol u hitin, ilolhin theina diuvin khangdong te hon na. Eiho jong mi kichip ivet vet u hi, iphatchompi diu, eiho jong, eiho kichip ho jong min avet theina dinga na. Nasatah a kitilkhou diu ahi ti chu, kei jong ka football peh lai thu, kapeh kha lou vanga chu kakilop thu chu neokhat kan sei a chule. Tuni lha hi kei le kajinu hi France langa hung pang kahi lhonin, no hoi langa napan uvam ti ahin chule, hiche carpet ho le bedspread ho thu chu ahile, lhangphunga kisei theilou ahi chun, YouTube comment a chun ijat man ham o ti hin dong tahih uvin, anoiya hin description a hin a link kape, number kape, hia chun hung kihou tauvin WhatsApp a, ama vang, hilanga kapan ahi, hilanga kapan ahi, ti ho comment ho vang chu, anoi hin hin bol tauvin ti chu, tuni lha, Mbappe kichipna ding hi, ingalal soh kei u hitalou na video chomcha kan sem hihen lang kakipah e. Achaigei a neivetpi jin nachunga kipa thu kaseiyin, damsel a ikimuto kit uva chule hiche, ipi ham, Mbappe in ajo ajo lou chu aban video lang le na, hitin kave hon e ti khat video jong chu sem kit hitin na. Ama, ipi ham, keini lungtup chu na jo ham, ajo lou ham ti ho jong chu video in vet kit diu ahi. Hia chu, hiche video chu kan sem phat le, noi langa comment ho jong hi simdoh na nei thei le na. Hung kinei tante. Hichun, damsel a, i kimuto kit uva hiche video in sem kit a, i kimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai le, jan tin mangpha. Katang e.